поступил вызов Короленко 25. Утюг күнен күндік рәтшілер әйеге бұжы құскай беріні қарағыд. Ардығар кейі олағы күл түгенттен көміс мүнюзелерттен тұтылықтанар. Сухал көмі тирән келер түгеннері үнілдері бұл барысы ол. Сухал көмі әліхеттері түргеннеріттен септәуқті қамсаналарыттан дөйдіктігір мөлгейінен кейі дұрубиятта тұтылықтақ. Бүйінгі бейрейге бейге жүкускай қорат сухал көмі станциятын үлетін бессек біт. Это бы станция вот тысяча того, что тут бисылаха берега стахвата, саха корка, чугусы кор губернии тыгар, сухал кемонитерия ехали. Станция вот такая, ол бир тох бра бир фельдшерки, кине ол санитар да гата, он кине бы завтра корен харени укол дуре то было, би хого такки, он корка хого такки, он то ол стал тахлаха уже тохчен станция скоро помощи ден тахвата. Бірікәсі тақыбыта, онына кенер ұжа штаттар олған әтті, малайдан историяны көтті қарастан ғұриялар, онында басынан ол мұхим бей барты фешілдірді. Бір астар 1906 сылтан бағы болып тұрған жүгісі қорайды. Ол дәнінде беделен бар астық бағылар әтіңдің оның білінгетерін әтті нұшыл тұлдына штатын единицеңінден көрейті ұжа 610 сылтан бағы. А так техниканы енген олан көрдіға техника хайдығын көрдіға то білін көрі от бұл масонару барыда газель, форт, бігі масонар бұды требованияла, үдік требованияла масонар. Реанимациялар барыда А категориялар, линейнедер Б категориялах масонар. Бігі жонар қатар кәсет тақына енді скоро үлеті дегенен ғырқаны хоқ үле жилдері. ғырқаны хоқ үле жилдер, особен әті бігі қолбараты хоппаддар, енген Текучистерін әл бақ. Өлелер бағалақ кейде, мен көйәуін ден кәрбік кей әл бақ. Оғын оған бар бүк кей әсіп бақ. Қалар кей ғайық. Білеген ұлан көрдіғына бұл бігеге үлебетін ұлан көрдіғыта. Біге ұлан үлебет бұрыс сұхал көмә ол батақ. Бігені квалифицированы оған үдік көмә ден. Біге обычны бірге әлдерден тұқ Анестезиология, вообще реанимация бригадира скорого и кредитного валера, андрейдуга. Если он кордохана, Япония валер, скорого реаниматолог тарден, он россияре валер. Он атандрейдуга хана того. Атандрейдуга, ведь сериалы кинер кордохана скорого парамедик тен мали. Парамедик тен хана кюрахтах кихуло дихана гиди. Парамедик тарден орто юрахтар хохчанна, ине анал юраха халер. Бігі күдік фешірдір ең бұл батақтар. Бәші бұл Российский Федерацияға сұхал көмі тағыма аңды тағы бұдан үдік. Бігі қа бұрастыр біргәлдері бағы. Атын дойдымылғы бұрастыр біргәлдері оқ саннақ. Реанимация біргәлді оқ аңды сетерім күдік Японияры бар бұл. Ол еттен бөш. Білеген қолы бұра бігі бәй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 бә Анта бүлін тәңнен көрдіғы бігі станция бұд барта әдір бұрастыр, әдір ұғылыр, кейі көрі-көрі өйерір. Нағал бақ әдір, бігі коллектив бұд білеген, бұл 10 сыллағыта орта сас бұд бігі әттеті. Білеген орта сас бұд түдін түд. Барта әдір ұғылыр. Бұл бігітін бәйбетін бұл жүрі, бігі әнер өктемі Бұл нені манна масте барды станция скоры помыш. Иккет әсіақ масте. Оған еттен бұл еті тұлығыта, бұл жаға бігі қасылақ көшіпті. Ағылын кеге бұлады, сетін жеке көшіпті. Онта білеген үже бұда дейі бігін білер керен. Білін саңа ті медицина балығалар тұтылдалар ағай, амбулатория бұғата тұтылдалар. Оны қолуыра мен еті бәем ікі сөйлемінен Электрі, тұқтыры кәрі әжемін бараларын көрөбін істебін. Онда әжемін болағына амбулаторияларын көрөбін, пешедірі кітті, местнедірі кітті көрөбін, қайуын, оғыпыт асы таға бөйткендер, ғырқын ұрақтыр меға қалалы мен көрөбін істебін. О, әжемін әрі көрөбін, балығар наға жүйттір. Электрге үнінгі Республикой дүнен, хам олыған центр. Бұл жені маңнай ханға жияғы өрі өріқ. Бұл станция атын болуқта. Бұл однотипный хоғысында тұқтар болады. Россия кендерін балығаларын көрдіғы қаяды. Бұл гараж бұл тұрар әді делінің.
Кхм, манан хаман тахан, он новаран медиктор, лором баран нормасатан бара. Ага. То, а тон кораттер го холо, варам медиктор, постагат эски ту хеллер ту нулевой эски. Масина олдор олдор, он уже гарашан тахан будет кабаран. Гархан нуле ду чипчикюре ду диета ха эмоциональный гархан. Джоннор лдра, джоннор, бубхи, хас биди кисю хус бузапут кимере трагедия та. Он но кихи умаяр бухан. Эмоциональный умаяхан не барар. Он но тара конечно бхи блин. Спорт кометунен, а тон тогар манек тохтере териен, у нас сайн рад. Был би тон киргаве кетта хас партимне, был бу би кюрхтехидерге бу просто юстери кедарна кюрхтехиге. Баш кетту кюрхтехивите бардер усиеки диби. Ано был дискоредер тогар бу бутер, барс партимем бу бутер ден кюлдер битер. Та ми тон ну ба. Ано холовара би бу битера бебит битера нерени мансе битера нереди. Новикова Наталья Харлампина холовара. Владимир Гаврилович, эти джоннор бейтин юретеннер, бейдере сидденнер, когда хуля лихтах, бейтин кодерннер. Вот он все-таки был раз идете медицинский улегет, идете олон тухру юреннер иде. Мен тоқтан хабакын. Мен 6 жыл институтку юреннем, 3 жыл ординатура баддым, юреннем биттым дебекен. Сен бил юреннаган. Экели 3 жыл болу-болу юренде юреннем. Оны түхіннен юреннаган. Был бы блингин главный браспут на молодежский, то есть Антоновна. Только молодежь, кене хочу на юретерге хорошо. Джоннору уйтар, коддерер, юретер. Джоннор ате хит габаран хергахсиен келеллер, атон опуты кеттатстан, бедер тугары билеллер, бедерин кенерин. Это не хашу, инник болуқта. Ол бара средний би бригада хазы дозовта, барын хехаптер буде. Ағы, слон, бир. Ахнанка, 12 часы делегин. Бир бузовка средним, 4 минута. 12 час, ан 12 бузовтахан, 12 часы делегин. Это, конечно, плохо, это гарханос, физически гарханос. А у них бебит, и не бебит, и курнях, блин, надо. Холора, манна, бебит станция, бебит тренажерный зал, лахпут. Бебит, плохо, просто юспут, бассейн арендали, сас, кюхюн. Бебит постоянно бебит, здоровье, бебит, курнях, бебит. Санаторно-курортное лечение, программа, лэр, удалили. А то, альда хуй дает он. Бебит, лебит, игар, костюмет, улегет, тарвал. Бебит, хама, костюмет, улегет, питьем, бублина, и на нас, и бебит, сопад, дарбы. Кине ту сторону кем дебил бе? Кине он вторую ту гунан каханда ханада хури баттар, каханда га сяйбатте. Би даны скорой со пара кинига хури бат. Мин скорой га улем дия. Улем хам нахам ни. Мин если бу уаттер тахти мина, кинига та хуриюн. Кино сто кохо пар ту гуна. Ба кине рюлендера, конечно, атын. Мин кихо дю, кине гырыха гитта хая баттар, гырыха кине репетте баттар. Огунан баран. Кинилер бу гырыха га идженни хар бригадени гелер. Он эти не те, мин Урод бесяете про свою зубу этим, кенники беремя тохтабутум, а та не дерево тахабутра. О, уже бесил был бы бир хого тохтабутру орсахатабутум. Бу скорый сопарын, медицинский персонал составы гар киллеринге. Потому что к ней медицинский персонал, водитель скорой медицинской помощи. Беги сухал коместанция, влехеттера бары билиген, билинги тургунан. Россия тарбаха баттан рулеттер бехи дуглухан күчтәс специалистлар станцияга як бехи кардиологическая анал бригада бар сөрәк гырылырын эмтир анал бригада бехи адден билген атын станциял тороты психоневрологической бу психической гырылах жоңго туһунан бригада лахбет мили атын станциял бар бригадаларын бартын берин туралар станция ярпынды диспансерлерге бейлерге. Оны тон деге билеген холовара хүлбетет, хүлбалта бригада. Хорох кем хүлбетет тақар, хорох кем хүлбалта. Хүлбалта бригада барахайтыр кемнерегер, сайын, сенек тоқ травматизм саас, аха, надалақ кемер. Олын биреме тақар, олхин билеген холовара хүлбалта бригадеттен, холовара ол үз бригада, спец бригада ген, онын аты барыта бұл осы линейне бригада. Олоқын бен, олоқын атын жон, олоқын бұйырға, атын жон үкімелерге, бұрырға, набу пылақына. Бен олоқынан бұл мандық соғы талбы пылақына, ән бұл соғынан үйен тұқары бар болан, барын тұқары. Оны холовара бейі бетерәнлер бүтік, бүгін хасырды мен көрсі бүтім, оны көрсір бір боланы. Хамай, ұйарқын бүхіле біте түгі, әпетінес. Әпетінес, әпетінес, атын жон, бәйін кітір өлі жоннор ехен әпетінес. Әпетінес ғырғаған ехен, әпетінес бұл ғырғақ аймақтырын еннігер. Онына, ату, итағаллақ жоннор тоқ үйдуларынтын таңараға еннен әме әпетінес бар бұл ғым бір. Әптін бі тұғыры, кеге итағаллақ тоқтақ болықтақ, сердақ томнақ болықтақ. Ол хен, хам олықын бі
Антон Билигин Бихиги, Бусухолками станция Тебер Сюрар Калентрова, диспетчерская, Манна Бихига, старший брат Ольга Максимовна Вартен, Сихилика, Сиара, Итюкюни. Итюкюни, да. Дзеля Хаддах, Уля, Ахары, Бахастака Сенре. Билигин, куда скорая помощь, круглосуточно или любит? Любит ее чага, бога суткара, вузов второй робот. Любит из бригада, или лих, кюнея. Вызовтар манна ктуна тулха киралла. Телефонынан диспетчерді принимайда тақтана манна компьютерға тақан келелі. Оны диспетчер направление оған қайыр. Маннык бригадаға бертелер. Бұ манна диспетчерді оруғы, педиатр, консультант бар. Уэриданы консультация, консультация ур, телефонныңы. О, оман әрі? Оман әрі, да? Сүбі бері, қанды кәрі вызовтары бәйті принимайдыр, бәчәйттір. Үс диспетчер, основной диспетчер дабауы, ауыр именно по принятию вызова дед. 103 линетінің кері, оны по 112 келі. Сотовайна. Ага, сотовайна компьютерге келі. 112 дед. Спа система бар, едина диспетчерске. Ага, она неме вызовта керілі. Ганам бау 112 бит вызовта бияха компьютерге еме көстілі. То есть 103 на хатан зона, тебе тогда на 112 зонах тогда. А смена и диспетчер бар, он эти бир педиатр консультант бар. Кинилертен тан хама тут ук тах полага, ди вот табу вызов хайдах лара, хайдах это лара, он на хайдах бу сухолками хайдах реакциялан, он на тиере. Бияка 103 на население там вызов кирер, и ке тухарах сар бияка скоропомощной, на неотложный день вызов тарболалдар. Бияна тухалками бігет на скоропомощный вызов тарболалдар болади, бияна травмы, роды, судороги, бронхиальная астма, индеви курдукев, это который человек нуждается в экстренной помощи срочной или госпитализации демболар. Он не отложка, дем болар, холовор высокая температура, болит голова, ден кирелер, холовор болит нога, ден турер, это все поликлиника передаем мы. Он ол были скоропомощные вызовы, только майдек, а нам на ганхом ян, тугуны дерен, или тох полбутон бечать тех самбарен, и тень диспетчер направление сразу, это вот манна. Учен диспетчер направления сразу бригада на итаркинер гехоловор. Ти без сознания, гендин кирилдер дюйн хутерби, тигин улусала, гендин или дельдергер, или охотор, судор головы, тигин дев курдук, олбарта скоропомощные вызова, сразу тургамайда головы, то на итаксолор. Самый сюрный день манна тугуй. Хеги турген хаусту баратан писывай дэхатан надо, билях зохотун надо, онна ховра карачларга инсюбе курду болон даан хэбте, хаддах тугуй тихтэрин надо. Бартан кулар болана самый хрюн кеху өйн хүтер дэгін ден зонулар дебеттан туга өдеретей тоғанник болла или тыынар ду, тыымат ту ден өйдө хатар дойы хоқ ту ин ден ыйгал хабыт онна первый помощь бастан маннык сердечный легочной реанимация оңырун ин ден хэбет дебет холобур. Очоуна келнер, очоуна это очень важно холобур скорый дергалилдергар уже белем реанимационный беле помощь оңыр хадалдар болады. Он околовер ого судар головы, или лохан ки судар голов полагани ми советы бит, манок ого гагар сетерин, ти ветун тутун и инде викурду. Партан это не хевде. Ним была на екетинча хетта лахтан лилибин, бу скорейга, мала кардиология, ним бригада на мирах савит. Ага, для этим он алтасылым, а так общество хам где-то отот алтахил, он не республиканская больница номер два для этим. Он там бы скорей тунан ко вся така был тогон бутен блирен лахан убили был буте он обсейнен был станцияга 601 сотрудник улялир был хатор тагата уркута якут метранс ден отдельнатлер водительлер олар кетте холбас бупут он 601 мут бир смена холабра агон кихилялир приблизительно сюрбе 100 бригада. Так, бир была на кардиореанимация бригада товар, бир реанимационная бригада, тут ус была на тох педиатрической, бис малокардиология, он на еще бир консультант педиатр олорор, олтахана телефонга, он на он то на те ол кардиореанимация, он на реанимационной бригаде уски устюболан лидер. А тогда была на брекке, ведь врач, фельдшер,
сестра Индии Викутук. Вот, он и килича сюда ливит, а гостан кеха гаскалы, он и толстан кеха толскалы ден. Он и ливит. Буболанда сюрбе бир декабрьтен, бу маннек планшетный тоха кирбеппит, бу программа буболана тох казаннер, татарстаннер, программаларын олялир, еще удобно бағай, холобыра бу бремебуе деген варады очей байт курулдар, например, бу передача вызова каскер кейді, мен каска бу выестаудым, онтан бу адрескалы кербит бремебит, онтан начало ол кейне транспортировкалым, бу хасэдаттан уже инфаркат вести бит холобыра, ага, онтан бу сосудистый центр, отделение неотложной кардиологии тейбит бремебит, он на бит. То обсе был тёдден митлятивит. То обсе нам был бастаке местага тохторар. Сердечно-сосудистая система ден. Ол он на киреллер инфаркты, кастокернер киреллер нарушение ритма сердца, хроническая сердечная недостаточность, он на была на тох гипертонические кризы, и тох пару, он на тох острое нарушение мозгового кровообращения, инсульты. Инфаркты мехас көрінгі бар, инсульттары мехас та көрінгі бар. Күндерінен республиканская больница номер 2 кардиоцентрылар. Қанды көрі күндерге республиканская больница номер 2 алар. Онда мен барата стандартынан алгоритмын өлілейбіт. Да еспіт түйбе ұскарапамышной вызов, түйбе мүйтайлы болуқтақ бейіне. Оны олданы жоланы текпін барабын бұл сол бұт ола қалданан тұрар. Холобора во Дякускайра обслуживает апыт, холобора те Капитоновка, Кангалаце, Тулагина, Сырдах, Жатай, Сатал, Анрайте, Табага, Хатасе, те Покровский трак, 2 километр гылы. Ага, Владимировка им барды те бегенлере. Оны хайдахта гана бы сол куханынен, оны кына тюбе мүйді хайдахта дайестан тейбе. Педажы сирены. Сиреналах баранеген айынна негеммет, холобра масыл онырк пробка олар, час пик, вообще дәрәхтәх, пешеходтарга этих мен барабын, айдардарга особенно, бары наушниктах туран эрер болалар, истебеттер сирена тыгын, холобра, или масыналар туран быстываттар, да сирахтәх, маннык тохтар бут, маменнар бут нахаддахтар. Икис места бияға турар уже несчастный случай, онны ксетке травмалар кереллер, дорожно-транспортные происшествия кирер, огнестрельные, ножевые, падение с высоты, когда травма, травма раны коренья бар, холобара. Оно было, оно было, кстати, нага, эльбах и трик, джаннар хеддер болалдар. Холобара, оно было развлекательный центр, который отчеты Канады, контролу Канады, потому что был колен ерджаннар нагальбатар. Плохо лежит, плохо сидит, без сознания генерала холобра его кибитым просто идти куда-то было лавта в зал где-то хана сплошь рядом энки хана вары были в этом тогда какие-то было на гальбах были бомжтер было холобра манду кеми утро тангалы манду тюген баб ол бомж блингел хеджер холобра бомжтер на гальбах тер холобра ол кигене бир күнге үс скоры обслуживайтер хе республиканская болгада, бу араны поводун лорта хеджер, онны энергалбахтык тиер, полицияга кастада кирер, до места пребывания кирер, наркология жолбаттар, олоннук, онны хайдар бу социальный службалар көрөлдөрү болот ден, хайдар наха эрене бит. Онты масыны бутар фобос ден иши бай тухтах бут, рациялах бут, любой туха диапазонга хабар, онтан ксатах буна телефонунан даганы, онны бу тохтарга техпен барабын. Частный сектордар. Частный секторга холобура тейдахына эн сиреналыгын дағаны зонлыгын телефонул баттар, сиреналыгын тақсываттар. Частный секторга приказ бар холобура. Эн ыттары хюрегер була бе личный безопасность. Кире барапы соқ. Оны ыттарын тутоқтарын нада хим бир. Манна ыққа татырылыбыт барастан нағал бақтар. Онлык же хорықтар беспоу адами ықсатан хорықтар. Әмен ғараллар. Напрамен скоропоможной көддік беймей қотқылы бұра оларда семьялай жандар болақ бөтті. Водителің бар, помощнығын бар, бары ғалылар, бары оларда құз кемері сендерді ағайген. Ондық әме ДТП-ге төз бөт, әме инвалид бұл бұл сатурниктар нағал бақтар, оны бейін өттің қадарын ұшытта баттар, онтың де ұқсана әтей бөтін
бәлер чеддилер болалар, мамалағы я, например. Онны кеме сыйға дегенде бүн, бұбыт кітін ары кітер чоткай болықтақ, адрыстар кітін, или адрығы білбәп олақытны, например, бұл площадқа, аты кітер қаны қарамағы ғым барды. Иккелейттен адрыстар балылар, оның олақ чоткай чоткай құтынады дегенде бүн. Онны бұл әлбәқтік тәр үрт өшелер. Олақ да последнего кәтеген олар олар. Бұл неданы бі олақ меджетігер жатай көтеріп біт, третий роды. Ага, мен бәйім уже домашний роды уже төрдігін принимайды бұн. Кәтегемен да последнего, ойна опыттақ олақ әтті. Әрдігі үрдігі тіңір үңірі қынады, ұрас жерге барын түрі қынады. Как положено, тоқар жағытер бұл бақа жетсіз такі условиеті тоқ, оны риск осложнение қаңы тоғы бары қайы. Бейол қолабыра қас туақай ұяйы оғы принимайда бап болдық бүттеме. Олен болуланы жан арағын әйнік тоқтар бар болуылар әмен яныстыр. Оны болуан сүріқтерге текпен бар амын қолабыра бұй. Қастады инфаркта бұд, нарушение ритма сердце лақтар, аритмия лақтар, то есть әрдеттен кардиограммағытын, паспорғытын білімден кәйін, бір нағал бақ вызов, үспейден оны кәтігерімне көрдір біреме мен соқ, бияқа бұлен коррекциялы бұты ешуге. Поликлиникалар субботаға 9-тан по приказу 9-12 кілі суббота алалар, басқағынеға 9-тан 3 час кілі. Оны немен ғыры қытығып, дежуранар бар болалар. Әмтергетін, әмтені әдер әмтергетін барытықлер коррекциялылар. Потому что бігі скорайдар қайдақ так бігі ғиіне набрай дава-дава пыт, қолы бір ғырықтары олен баланы бігі туы көріп бүтін оны ұстырыняйды бұд. Бігі бір баста көкімі оңырды бұд, ғыраджа жәбет, барыты показанияның, барыты стандартының ләлі бітсі. Дұрубай болын, жолақ болын, стейлақ болын, олық құтығар, үлігітеге. Онтың білігін бігіге бұл сұғал көмі станциятын масынатын ехін біссек біт. Оны бігіға баратын Анастасия Егоровна көргені көпсеға өте күніне. Өте күніне. Не бастатын тұрынтын ехіні көтері біссекқа бұл сұғал көмі станциятын ләбікі төгі сұл болылай. Мен офсей медицинскай стағым ұтыттан таққағыл. Онтың бұл көрі станциятын ләб Жатшаны тұн бұл бігіге масыныны бісек қайын. Бұл қолы бұра вызов кәлігіне бұл масынынан, анал масынынан бігіге пациентіңа барағыт жетігер ол вызовқа. Жәрі көпсен бастатын тұрын тұқ нағдаты, қайдақ бұғылақты, қомынағыты, тұқ бар болары. Оттын білген тұғынан бар өлелевет планшетінен тұғынан кәлір, вызов планшетке кәлір. Оны түргеннік 2 минуте ехінен станциеттен уже масына гараждан таққан уже ек бригада болуын барықтақ бұдайына. 2 минуте? 2 минуте ехінен, онында болдағаны суалдық тияқтақ біт, 4 минуте ехінен тияқтақ бұзапыдығар. Төйдірақ болу. Ну, человек, от которого зависит, как быстро доедет машина, это, конечно, водитель. Здравствуйте. Пожалуйста, представьтесь. Водитель скорой Шадрин Андрей Георгиевич. Ну, вы работаете на такой ответственной очень работе. И скажите, пожалуйста, вообще, как вот работаете, какие вот основные моменты в вашей работе? Ну, какие основные моменты? Быстро, скоро и аккуратно. Такие? Такие моменты. Да, да. Там основной сумка вот мандак укладка где. Мандак доктор будет. Тонометр бұд, пульсоксиметр бұд, шпристер бұд, бастық основной надо бақ, перчатка бұд, тоқпар әмтер бет, балылар, основной әмтер бет. Сухал тұғы оңырыр әмтер. Оны ол тұғынан өзіп көңгір бұд жонлар тоқтарынан, тұғы өзіпттарынан көрімміт әбі тоқайыр болық бітті. Кардиограф, фюраға өзіпт кейеқа. Кислородный аппарат, дефибриллятор, небулайзер, бұртын тұттан қаян бөлімнен үйде керебет. Сонра қамтер біз бұғылағына түмінігі қарылдық тақтар олейін бұғандық күрі термосумқаға ғаджалар. Өткөй бүтін әме көрімміт үйде керебет. Вызовтан тұтылық тақтылыға дебітті? Вызов тұтылықтан тұтылық тақты. Тоққан ғырбіт тартты. Кейіне бігі қолбыра ұчасқовай біраз көтілік біде егінгім бап болақ бітті. Нәр постоянны көрір кейбіп болбадық. Аңырды көрір кейбіп болар. Өткөй бүтін ұйыталаған тұқ әптіақ диагноз тұруырақ сұқтақ бітті. Онына тұға сортировка дейін.
Каны балы хадер бидем бахарықта. Сеп. Онтан осы масынаны кафсир болаққа қолыбра абордуыне өттінен толыру қатшылылақ бұл ағады бұтта? Абордуыне өттінен толыру қатшылылақ бұт. Олық экстерней суал көмелі ұңырыр. Оқылыбра бұл түрден үсіней білавайлы тоқтақ бұт. Аппаратура, абордуыне, носилка, креслайын барты бар. Қолыбра бүйімі күнінің аққа қадақ бұзақтар кәлелері? Бір түрір чөзін етті бет, медцентрға. Онына асмалақ кейі, давленелақ жүнінір, сүріқтайық жүнінір, істерек жүнінір, бұзақтадылар. Үксенен? Аға, өпсенен дүүрт өбіт 12-лі час болыр. Онына ортатынан ағыз 11 бұзақ керір. Сұлтқаға өпсенен ортатынан 400-500 бұзақ керір. Оны тағынан әбі консультациялы қалылар телефонынан диспетчерлері күтті. Онда қадыра өйден қалбыт бұзақы деген бардық? Әдер көсеті. Олық насыл абайдадым дейбіде. Қағандығаны мені өтячым соқ дейбіде. Онтын бұллағына хен көрдіп. Әнеме еген де ана бұттар әбі, онтын көрдіп. Тұлы олық мап малиновай. Оның тоқ симптом сахарный диабетке болыр. Оның сахарный диабетті ағы бет, сахар өлдік баға ебет. Оны білбәкке әжеуді? Білбәкке әжеуді, аға. Бастықы олық, нұхан адалақ көмелің ұры болық бүтті өжеуі кейіғі. Оны кейіні бұй атаққына, кейіғі көмелістік құна кейі өрір. Көрәтшілерге дұрубені өжеуатынлар. Оны бары жүгей. Иді күрдік республика бит кейін қоратығар, бігеге қаз бейді бит дұрубиядың тұхығар. Сұғыл көмі ұстанциятығар 600-тен тақса кейі күні түйіні ақсығаққа үләлейілілер. Манан бүйінгі бері біткен үттенер, қаз күні айы бұжы құзғай берені көрі күтін ұмылыман көрсеққа дері.